Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya? Moga pada selalu jumpa lagi dengan channelnya NTU Arab Saudi. Saya disuruh bikin ramuan obat batuk sama majikan. Yuk kita lihat apa bahan-bahannya. Dia sakit udah hampir 1 bulan gak sembuh-sembuh. Obat gak mental-mental. Suruh bikin ramuan aja. Cara bikin obat menghilangkan batuk ya, dengan rebusan rempah-rempah ini, jeruk, lemon, juga zanjabil, dan juga ada gisir. Saya akan coba nih, majikan sakit katanya. 2 gelas air ya, biarkan mendidih, dan masukin jeruk, juga limun, juga zanjabil, biarkan mendidih, dan 1 sendok gisir. Apa gisir di Indonesia namanya gisir apa ya, dan biarkan ini udah siap diminum. Kita saring ya, udah direbus, kita saring, harum banget. Dan kita tambahkan asal ya, madu, siap diminum.